Mae Outsiders yn prosiect theatr ar gyfer pobl ifanc sydd yn defnyddio thechnoleg digidol fel rhan allweddol o'r sioe. Dath y syniad yn wreiddiol o drafodaeth rhwng fi a David Haylock. Y ddau ohonyn ni'n edrych ar theatr a digidol. Ac oeddwn ni moyn trio dod o hyd i ffordd lle oedd y profiad theatr a sut mae pobl yn defnyddio'r digidol yn gallu dod gyda'i gilydd heb i'r theatr bod y peth mwy pwysig neu y technoleg digidol bod yn y peth mwyaf bwysig. So trio cael y ddau fod yn gytbwys gyda'i gilydd. Dwi'n chwarae cymeriad Seren, sef merch 16 oed. A mae bach o fantasist swn i'n dweud. Mae'n cymeriad i yn 15, mae fe yn neud parkour, a mae fe hefyd yn cwrdd â dynion a merched am y tro cynta. Dwi ddim yn siŵr os mae'n hoi nhw beidio eto, mae jyst yn trio gweld be mae fe'n hoffi. Trwy'r blog Outsiders, maen nhw'n siarad â Sam, sef gyda. Dwi'n chwarae Sam. Mae o yn dod o Loegr, gyda bach o issues efo perthynas lle mae'n dod o. Mae'n deulu o'n Gymraeg, diolch yn siŵr pwy ydi o, os gyda diolch yn nabod i fam o. Diolch ddim yn gyrru mlaen fo'i dad o a'i teulu newydd i dad o, felly mae o'n rhedeg off i Aberystwyth. Is this Sam? Yeah. You guys are Sarah and Oshan, yeah? Yeah. Hi. You're both together? Well... Yes. No. I mean, you're in the same place. Yeah. And we're together. Maen nhw'n cwrdd gyda'i gilydd achos bod nhw gyd yn teimlo bod nhw'n outsiders neu bod nhw ddim yn perthyn i rhywbeth am ryw reswm. So maen nhw'n teimlo bod nhw ar wahân a maen nhw jyst moyn dod o hyd i rywun sydd yn deall nhw. Mae'n reit ysgafn achos mae gen i hydfaudd ifanc iawn fatha 14. Swn i'n gael fo'n ysgafn o reidrwydd. Swn i'n dweud mae yna elfennau ysgafn yno fo, ond mae o'n delio efo issues eitha tywyll a eitha efo hunaniaeth pobl ifanc. All Welsh people are outsiders, aren't they? Are they? Yeah, minority and all. People just don't get us. What? Don't get Welsh people? I don't get you two? Both, I guess. Maen nhw'n siarad mewn i'r cameras ac mae llun nhw yn dod lan wedyn ar y sgrin sy'n o gwmpas. Mae'n rhoi ongl a spin newydd i'r sioe gyfan, achos allwch chi fod yn gwylio un sioe yn gwylio llwyfan, ond hefyd allwch chi fod yn gwylio sgrin sydd yn rhoi sioe completely gwahanol i chi o jyst gwynebau fel emosiwn sydd gyda cymeriadau. Mae'n siŵr fod y peth pwysicaf yw bod y cynulleidfa wedyn yn gallu cyfrannu at y blog ei hunain gan danfon negeseuon at y cymeriadau, a mae rhain yn dod lan ar y sgrins gwmpas. Dyn ni'n gorfod ymateb iddyn nhw, a wedyn, tymod, os ti'n cael rhai pobl, especially pobl ifanc yn yr ysgol, maen nhw fel, be am ni gael tweetio a bethau ffynnu, so ti'n gorfod delio efo hynna, just ignorio nhw, wedyn ti'n gorfod gwybod pwy rai i ateb. It's always just me and him. Until that moment. Dyn ni ddim yn gwybod lle fydd y trafodaeth yn cymryd ni, neu pa fath o sbardun fydd y cynulleidfa yn rhoi i'r cymeriadau yma. Wahoddiadau i fynd ar y ddit, so mae'n i gofyn os dwi'n hoiw. Dyna yw un o'r pethau reit diddorol am defnyddio Twitter yn y theatr, yw bod ni mewn bocs di fan hyn, gall y stori datblygu tu hwnt i'r bocs yma. Y peth gyda defnyddio technoleg mewn sioe yw, os mae fe'n gweithio, mae'r sioe yn amazing. Pam dyw e ddim yn gweithio, wneith e just derail o'r sioe yn gyfan gwbl a wneith y cues falle ddim dod lan, falle wneith y rhoid o'r actorion off. Mae'n brofiad yn dweud gwahanol. Mae'n brofiad gwahanol. Mae jyst yn wych bod ni'n cael perfformio mewn Gŵyl rhyngwladol, mae'n dros 22 wledydd a pobl yn dod i weld o dramor, felly mae'n gyfle a gwych. Dwi'n gobeithio bydd y sioe yma yn gallu datblygu'n pellach a bod yna fwy a fwy o bobl yn cyfrannu at y sgwrs. Mae Agor wedi cyhoeddi bod nhw am fynd ar sioe ar daith rhywbryd yn y dyfodol, felly dwi'n edrych ymlaen at datblygu'r sioe'n pellach ac i cael y sgwrs na ymlaen gyda'n cynulleidfa ni ac i gweld beth sy'n digwydd yn pellach mewn bywydau'r cymeriadau yma.